بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou kontigne nou sapit lor النهي عن تعذيب العبد والدابة والمرأة والولد, la prohibision pou pini bann esklav, bann zanimo, bann madam ek bann zanfan. Hadith 1605. وعن أبي عدي سويد بن مقرن رضي الله عنه قال, raporte par enn sahabi ki apel Abu Adi Suwaid ibn Muqarrin رضي الله عنه. Li dir, لقد رأيتني سابع سبعة من بني مقرن. Nou ti set zanfan depi Banu Muqarrin, savedir ti ena set frer, e mwa mo ti setiem ladan. Alor sa set frer la, se bann sahaba, zot tou bann sahaba, رضي الله عنهم أجمعين, zot ti fer hijra ansam. Donk tou le set ti fer hijra depi Makka ziska Madina ansam. Alor donk zot parmi bann muhajirin. Li dir, ما لنا خادم إلا واحدة. Nou pa ti ena nanye apar enn sel serviter. Anfet, lala nou pou trouve ki se enn servant, se enn madam, donk se enn madam esklav ki zot ti ena kot zot. Me isi, pa'nn mansionn esklav, inn mansionn khadim. Donk khadim kisannla, se enn dimoun ki travay kot zot, se enn dimoun ki fer zot bann zafer. Enn servant, kouma nou pou tradwir dan nou langaz. لطمها أصغرنا. Alor, pli tipti parmi nou, bann frer la, dernie frer la, ki li'nn fer, li'nn donn sa servant la enn klak. لطم vedir tap enn dimoun avek nou pla lame la. Savedir, se seki nou apel donn enn klak, e laplipar ditan, li fer lor figir. Alor, enn ladan, donk pli tipti la, li finn arive donn sa esklav la enn klak. Dan enn sirkonstans kelkonk. Parski nou bizin kone se bann sahaba sa, hein, se bann dimoun parmi bann gran sahaba, bann muhajirin. Donk, finn ariv enn problem, pa kone ki'nn arive, alor, li finn donn li enn klak. فأمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نعتقها. Rasoulullah صلى الله عليه وسلم finn donn nou lord pou nou liber li. Alor la, nou trouve ki finalman se enn esklav. Rasoul صلى الله عليه وسلم finn donn nou lord pou nou liber li. Donk la, nou trouve, bann oulama dir nou kaffara, expiasion pou sa, ki kan enn lev lame, kan enn bat enn esklav, se donn li so liberasion. Prosin hadith, 1606. وعن أبي مسعود البدري رضي الله عنه قال, raporte par enn sahabi ki apel Abu Mas'ud Al-Badri رضي الله عنه, li dir, كنت أضرب غلاما لي بالسوط. Mo ti pe bat enn garson esklav. Ghulam, isi, ghulam vedir enn zenn garson. E isi, ghulam vedir osi esklav. Donk, enn garson ki esklav, mo ti pe bat li avek enn fwe, avek enn kravas. Sawt, se enn kiksoz ki fer avek kwir e fer pou bat, savedir servi li kouma kravas pou bann seval e servi li kouma enn fwe osi. فسمعت صوتا من خلفي. Alor, mo finn tann enn lavwa deryer mwa. اعلم أبا مسعود. O Abu Mas'ud, kone. اعلم vedir kone. Savedir osi ki fer atansion, pans bien. Hein? Met dan latet. Alor, li dir, فلم أفهم الصوت من الغضب. Li dir, telman mo ti an koler ki mo pa finn konpran sa lavwa la. Petet li pa finn konpran ki'nn dir li, li pa'nn port atansion a ki pe dir li, inn apel so non ladan. Ouswa li pa finn remarke kisannla ki pe dir sa. فلما دنا مني, me kan li finn vinn pre avek mwa, إذا هو رسول الله صلى الله عليه وسلم. Lerla mo al trouve ki se Rasoulullah صلى الله عليه وسلم. فإذا هو يقول, ki li pe dir, li pe dir, اعلم أبا مسعود, o Abu Mas'ud, kone, met dan latet, أن الله أقدر عليك منك على هذا الغلام. Enn parol ki nou osi toultan nou bizin met dan nou latet. Ki Allah, li ena pli boukou pouvwar lor twa, ki twa to ena pouvwar lor sa garson esklav la. Sa enn gran parol ki toultan nou bizin met dan nou latet, sa pou anpes nou fer dominer. Parski ena fwa, samem ki apel fer dominer la. Ena fwa, nou fer li san kone nou. Nou mete dan nou latet, nou, nou pa kriel, nou pa domine. Me ena fwa, pozision ki nou ete, pouvwar ki nou ena lor dimoun, alor li vinn otomatik, koumadir, ena fwa sistem la mem vinn koumsa, ki nou pe kraz sa dimoun la, parski nou ena posibilite kraz li. E li, ena fwa bann dimoun, zot plengne, me zot pa kapav vinn plenn divan nou, parski nou patron. Ena fwa, dimoun la, li pa plengne osi. Parski telman li finn abitie ek sistem la. Komie dimoun zot sibir bann linzistis, zot gagn kraze, kouma nou dir. Me selman akoz li travayer, akoz li enn malere, akoz li bizin sa kas la, akoz li bizin sa pos travay la, alor li manz kou, li res trankil. Alor tousala ena kont pou rande. Bann dimoun ki ena lotorite. Mo pe dir sa pou travayer la, me li aplik pou boukou bann lezot. Li aplik, ena bann relasion kot ena enn ierarsi. Bann seki anba, bann subordinate la, souvan zot sibir. Ena sa dan bann organizasion, mem si li pa inplik larzan. Dan lafami, par exanp, enn misie ena mainmiz lor so madam, alor li kraz li. Ouswa enn dimoun dan lafami, li ena larzan, ouswa li ena gran fami deryer li, enn lot dan la, li kapav ant misie, madam mem, lot la la, ouswa ant de frer, par exanp, enn la ena boukou larzan, lot la la pena. Alor, akoz so pozision, akoz so fami, akoz so larzan, li ena enn tandans pou kraz lot la la enn tipe. Kapav ant paran ek zanfan mem. Dakor, paran, zanfan la, li dwa paran la lobeisans, ihsan, so jannat trouv anba lipie, sa mama la, hein, sa papa la. Me selman, mama la, papa la, anmemtan, fode pa li fer domine, li kraz sa zanfan la. Akoz li enn zanfan, donk tousala nou bizin gete, nou ena kont pou rande pou sa. Alor, li dir, Allah, li ena pli boukou pouvwar lor twa ki to ena pouvwar lor sa esklav la. Savedir, zordi to ena pouvwar lor li, to pe donn li kout fwe, to pe donn li kout kravas. Akoz li enn esklav, li pa pou dir nanye, li pa pou kapav dir nanye. Me selman kone ki to ena enn kont pou rande divan Allah, e Allah, li ena plis pouvwar lor twa ki to ena lor sa esklav la. فقلت, alor mo finn dir sa, sa sahabi la dir, Abu Mas'ud, radiyallahu anhu, li dir, لا أضرب مملوكا بعده أبدا. Li dir, zame mo pa pou lev lame, zame mo pa pou bat enn mamlouk, savedir enn esklav, apre sa, zame, donk, li finn fer serman e zame li finn lev lame lor enn esklav ankor. Dan enn lot riwayat, mansione, فسقط, Abu Mas'ud, radiyallahu anhu, dir, فسقط السوط من يدي من هيبته. Li dir, telman mo finn, par reverans, par krint pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma mo'nn remarke, li sa, mo kravas finn sap dan mo lame, finn tonbe. Mo fwet finn sap dan mo lame, finn tonbe. Sa montre nou lefe, hein, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ena. Ena fwa li pa bizin koze, rienki so prezans, li fer enn lefe, li met enn ru'b, li met enn kiksoz dan leker dimoun, li fer dimoun frisone. E sa montre nou osi, bann sahaba, radiyallahu anhum, ki kantite reverans ti ena pou li, ki kantite lobeisans ti ena pou li. Sa sahabi la, le sinp fe ki li'nn tann Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe reprimann li, so kravas finn sap dan so lame, finn tonbe. وفي رواية, dan lot riwayat ankor, alor ena bann detay ankor ki azoute, فقلت, Abu Mas'ud, radiyallahu anhu, li dir, mo finn dir, يا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، هو حر لوجه الله تعالى. Ya Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li lib azordi. Akoz Allah, savedir akoz Allah, mo fer li vinn lib, mo liber sa garson la. Garson la, donk, li finn gagn so liberte. Donk, bann oulama dir nou, akoz Allah, vedir, لوجه الله, vedir, pou akoz Allah, koumadir, akoz sa fot ki mo'nn fer la, mo pe demann ki Allah pardonn mwa e pou mo gagn Allah so satisfaksion. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir li, أما لو لم تفعل, me si to pa ti fer sa, savedir si to pa ti donn li so liberte, للفحتك النار, ouswa لمستك النار. Alor, dife ti pou konsom twa. Savedir to ti pou brile dan dife. Alor la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam montre nou ki enn aksion koumsa, enn dimoun ki ena posibilite, ki ena mainmiz, ki ena pouvwar lor enn lot dimoun, li fer domine lor sa lot dimoun la. Li bat li, par exanp, avek sa fwe la, san ki li merite. Alor, sa dimoun la, so plas se dife. Ki Allah pardonn nou, ki Allah protez nou. Seki, si zame nou finn fer sa, ki Allah pardonn nou. E si nou kone ena dimoun avek ki nou fer sa, nou prezant li nou exkiz e nou fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Prosin hadith, 1607. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Umar رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, ki Leprofet صلى الله عليه وسلم finn dir, من ضرب غلاما له حدا لم يأته أو لطمه, selwi ki finn bat enn ghulam, donk ghulam isi nou pou tradir li kouma enn garson esklav. Donk, zeneralman, enn esklav, li kapav enn tifi osi. Nou pou trouve ki ena ankor bann lezot instans kot bann dimoun finn donn, par exanp, enn dimoun finn donn enn tifi esklav enn klak. Lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم finn poz li kestion lor Allah, lerla Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, liber li. Tifi la finn gagn so liberte. Donk, zeneralman, enn esklav, selwi ki bat enn esklav, haddan, haddan vedir kom pinision. E isi, had, donk, vedir, dimoun la inn fer enn zafer grav, bizin donn li had. Had isi, nou pou tradir kouma enn lapenn ki'nn donn enn dimoun ki'nn fer enn fot. Alor, pe pini li حدا لم يأته, pou enn kiksoz ki li pa'nn fer. Ki vedir li pa'nn fer? Savedir li kapav inosan konpletman, inn met fos sarz lor li, pe pini li. Ouswa, vremem li'nn fer kiksoz grav, vremem li'nn fer kiksoz ki pa bon, me selman pe donn li enn pinision ki pa apropriye pou seki li'nn fer. Pe pini li plis ki seki li merite. Tousala bizin get bien. Donk, selwi ki fer tousala, أو لطمه, ouswa li finn donn li enn klak, bien souvan lor figir. Apre nou pou get bat lor figir, ena bann hadis ki vinn lor la. Nou kone donk, zeneralman, pa gagn drwa bat lor figir. Alor, فإن كفارته أن يعتقه. Alor, sa so kaffara, so expiasion, pou compensate, li bizin liber sa dimoun la, liber. Si li enn esklav, liber sa esklav la. Alor, la, enn zafer nou souligne. E nou retourn lor enn sapit, nou rapel nou ti fer enn sapit lor esklavaz, mo ti explik zot enn tipe an detay lor Lislam, so pwennvi lor lesklavaz. Nou pou trouve ki, zeneralman, Lislam, kouma dir, pou enn ti rezon, liber esklav, liber esklav. E mem si pena kaffara, me zeneralman, Lislam inn donn boukou, boukou valer lor liber esklav. Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans enn dimoun enormeman, e Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou atraver boukou hadis ki kantite li bon, li vertie sa pou liber enn esklav. Pa bizin li'nn fer fot, pa bizin nanye. Leker kontan, mo liber li, ena boukou, boukou sawab ladan. Donk, nou trouve zeneralman Lislam, li finn vinn pou tir sa kiksoz ki apel lesklavaz la e finn anpes domine. Alor nou konpar sa avek lesklavaz ki bann Eropeen, ki bann dimoun ki swadizan pe kritik nou azordi la la, ki kalite lesklavaz zot, zot inn amene? Zot inn fer krim avek esklav. Kouma dir, enn klak, get kouma nou trouve la, enn dimoun li'nn donn enn klak enn esklav. Finn bizin liber sa esklav la. Sa bann la, klak la, enn ti zafer sa. Ti pe bate, ti pe blese. Ena dimoun ti pe permet li touy so esklav. Si enn dimoun inn touy so esklav, parmi bann Eropeen, bann ki pe kritik nou, bann ki sipoze zordi, zot sipoze sivilize, zot pe konsider nou kouma barbar la. Sa bann la, si li'nn touy so esklav, personn pa gagn drwa dir li nanye, parski so property sa. Li fer seki li anvi avek li. Donk, li bat li, li bles li, li viol li, li tortir li, li touy li, sa so problem. Pourvi li'nn aste li, so property sa. Personn pena nanye pou dir lor la. E ena mem, mo pe koz par exanp dan Larom antik, sipoze enn de bann berso sivilizasion, mo dimann mwa ki sivilizasion nou gagne avek zot. Si enn dimoun inn dir so esklav mersi, inn amenn inpe kiksoz pou li, inn donn li enn ver delo, li'nn dir li mersi, se enn move konportman sa. Parski esklav pa dir mersi sa. Pa ti ena okenn konsiderasion imenn pou sa bann esklav la. Pa kone mem si pa ti pe konsider zot kouma imin. Alor, kan nou pe dir esklavaz isi, petet, ena fwa mo santi ki nou pa ti bizin pe servi mem mo kouma sa bann la servi, lesklavaz. Dan arab, li diferan, me dan angle, franse, kreol, nou pe bizin servi mem mo, parski li pa parey ditou. Get nou, nou Lislam, kouma nou finn fer. Enn klak dimoun la finn gagne, liber li. Savedir pa mem gagn drwa donn li enn klak. Pa mem gagn drwa abiz li dan ninport ki fason. Kouma nou trouve klerman isi, inn donn li enn klak ouswa inn donn li enn pinision ki plis ki seki li merite, liber li. Sa so kaffara sa. La nou vinn aster la dan lepok modern, pena esklavaz pou libere aster, pena esklav pou libere. Me selman dominer la ankor posib. Hein, nou pe tande, dan kontex Koup di Mond la, ena dimoun pe esey boykot Qatar. Kifer? Ena boukou kiksoz ladan, me parmi ladan, bon, se vre, se enn gro lipokrizi, parski ena pei ki fer pir ki Qatar. Me kifer nou bizin soulign li, se kondision dan lekel bann travayer etranze finn travay, seki zot finn sibir pou ranz sa bann stad. Alor, ena dimoun par santenn finn mor. Bann kondision inimenn ki zot finn viv. Kouma dimoun la rant laba, konfiske so paspor. Fini la, li tase lamem la, li pa pou kapav bouze la. Seki ou fer avek li, li pa pou kapav dir nanye la. Donk, se dominer ki finn fer avek boukou sa bann dimoun la, par santenn, par milie sa bann dimoun la. E kifer zot al laba, sa bann dimoun la, parski zot mizer, zot dan bann sitiasion, zot dan bann pei kot pena travay. Kouma dir, al rod enn bouse manze, al laba avek lespwar pou gagn enn tipe larzan, anplis travay dir, gagn enn tipe larzan, anplis avoy pou zot fami, me ena ladan finn trouv lamor, ena ladan finn sibir bann kondision atros, ki li dan kondision travay, bann danze ki zot finn expoze, bann kondision dan lekel zot finn reste, tousala. Alor, ena boukou dominer ki fer lor later azordi. Sa lesklavaz ki ansene la finn fini, me ankor ena boukou esklav ki pe sibir bann gro linzistis azordi. Ena bann esklav ki met kostim kravat. Ena bann esklav ki travay dan biro. Ena bann esklav ki, kan ou get li, ou dir li misie. Ena fwa ou bizin koz franse ar li. Me dimoun la, li enn esklav. Parski li dan enn sistem, li dan enn mekanism ki li pe kraze anba, li pa pe kapav dir nanye. Ena fwa, bien souvan, zot mem, zot inn aksepte sa sistem la. Alor, ena fwa, zot sibir, par exanp, ena boukou bann madam ki travay dan bann organizasion, zot sibir bann arselman, zot sibir bann kiksoz ki denigran, ki imilian. Ena ki sibir li, manz kou, ena ki finalman zot inn aksepte li koumsa. Alor, Lislam, li, nou bizin kone, li finn derasinn tousala depi rasinn mem. Alor, kan enn dimoun li pou swiv Lislam bien, a la limier de seki nou pe aprann la, nou trouve, alor li pou vinn meyer dimoun ki ena. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq, gagn raham lor dimoun, e kan nou finn gagn pozision, pouvwar lor dimoun, ki nou pa fer dan okenn fason, nou pa fer dominer lor personn, nou pa bles personn. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pardonn nou pou seki nou finn fer, e ki Allah subhanahu wa ta'ala liber, fer raham lor bann dimoun ki pe sibir, bann esklav ki ena azordi, ki pe sibir linzistis, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, donk, avoy so rahmat lor nou, met zistis parmi nou e met lape parmi nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.